Hi people, jotono no lam sigonorok no hai ani YouTube channel hangke tinio ang borok gari kawi thangai tong ke sini bazar bar haino local bazar a jaga tam manui mukitung rok sopai ya nei paina thangmani ke ko sokpai se tongkha narok nai tongdi anio blog no payasak yango mui paina phaimani eko tam mui rok man thok sini parani bazaro kabang mano mui man thogo dorom pai rok hingke oro khundru pui rok hingke umu hingke tam lobna da hin tam jani fo yango andro sorok hali tongo kabang mano mikitung ke tongo hokni kangla rok hingke ayang ni phai sung yango mikitung nanya phaikya tam rok mano nainai eko sinio bo local bazar ni juta rok phalo borok juta rok diklai bazar baro hingke eko naidi yango ri rok yang khaksa hingke ri rok phalo yang khaksa hingke juta rok phali tongo borok hingke kabang mano haino bese sukjagui thango hingke ko angoro khotong baina hinui khotong baina ni hini oro khotong color choose khai tongo hingke jong bazaro konphan se pailiya haino kisa misa hati rok khaikya hingke ko nogo thangai tongo nogo thangai norok bai malainai nai tongdi yango manai lachi jangmani mukhang kholo bobo The next day. Hi people, fungkaham, tini Robibar, so ang charso thangai tongo norok nai tongdi, angje funungma sak fununga no norok no. Iko hingke charso gan rok sablai sungjo to pal khere sablai tongo norok nai tongjadi anio blog no payasak circle tomo center circle ni chini leaders ro committee ro boro ko sablai o sam Iko game chini nograi chini mothal visit khaine rok borok jampuni phaimani ba borok sungno kaisa hino simple ke sokar dia farfayo angke oro barbar ta samuno ano sini ngai potongai yang sini di kontrol muta ano ke sini o angke mani kan ke yang school ni tai so hingke koro gijao thaikata ya pharma rok no je yasak nai rok yasak na hnei oro nachingdi tonglayo 나 진짜 고맙다. Có bising mo game tui. Iko fataro hingke obahai ngi tongo teenagers hingke ang taisa norok ka hingke phunungane. Borok bangma bagui asuk yang kinan kaham kinong no phunung si mayang toha nakardi. Hingke norok bayang malai finai charge ni rok thangai yango borok kabangma tongo baraidi hingke iko omo hingke sini charge nokni father
hingke ko mahayang tongo yango hingke bazar thangma lama iko naidi lama ganono iko sini church ni bumung Aitorma Baptist Church hingke naidi yang chumoi rok naithonai thokung tongkha heda ang norongno ani thangnai vlogo samani norongno phurungana hnai nakan sema sano haine haine rokno ang kaham ge phurungman liya ang phurungnai norokno kahama ke angke koyango nok thangma lama sung panda pai thanglai tongo thang tonglai sung manai bekne Satung kolom mani aske kolom kha sini para nong no phunong no nai chumui nai thanai thong to kha nong nang phunong nai tong re kana de chumui budul budul kha khayo norok ani o blog kisi jano jada kai rok tongo nang hnai tai kaisa request ma khayo norong thani ang norok ani channel no kata hinggang ke tabung no subscribe khairen li kata hingke please ke norok ano support khaide norok ni support nango norok ano support khaike sang tai bakha sarango tei norok ni bagai ang content kaham kaham tubuna bagai try khai tongo so norok nai tongdi yang mana na sung nogo setubi ma phayo na sikre dio khumu photo bujang na hubo deng dane hapka iko khumu bar bunai thongmani yang bomo nai gari asuk thasang kata bla asuk bubar sing kolia upai supuru te thas ke barkha rubna komo bujang na photo hai hini ba hai bara saka hino yang se yang seng tong na sikdi yoro o khumu su photo bujang na hubo Mai thokan yang mana sih di ko. So hingki ko sengoro mukai jalanya bagi oro moso ti shom ge asak mana khas sengoro dengi ge obna thaske beli sung mukai jalanya dini nai tong dino ro khalogi please kenor ni thani sajawang ani blog no khalogi nai tong waidi 뭐 직원 차지 나이디야 스스라이 직원 제승바이 박사부 사무크 차이 정만어 안크무 그 잡으로 아스게 역적 가복해 아스게 차번째 역적이야 그장 저 거자이 차이 정어 역시 역적이야 뭐 뭐쇼 양식라 1 hour later. Hingke koro o bokong ang bogi si thawo ka kolom pai bokong da hangamung tohan bayang songna nayo mo gijani pai tu mani sorry gijan pai no gijani tu mani gija o ya forforo hingke ko angoro thokbok sawi rakha teyoro sute gisa rakha angoro mosla rogranai ang puilao no pias trisum te hajing gisarka hajing as rza nanya ang woro hajing dulsa chikon sa tong ko ba nostong nai sini hajing gisi sakhari reka dulsa chikono engke norok tardi o mahigi songpru norok bodom tike o mobai songin chai nekha ano comment khai chadi norok chaya khong gangke norok please ko mahigi songi chai nedi as ke thogo norok thok jangai angka omo gyani favorite che obo ko kolom pa bokong dang kamung ang bung malia sodina kardi noro comment khai chadi man khangke obono a bokong no songi ja khangke asuk thogo angani favorite pan che bumung popok ga wanga bani angke ko angoro mosla ri rekha pias haching teri sum kisa sukrojak noro haching rana nangya haching tardi angkoro hajing jikon sa tongongke nos tongdone kiru hajing radio mase so ge ko ani mui mu ko koli tong khangobno ge srabja 1 minute ang ulo lang koli ru phayo ge tai srabja tongai kahama ke or ni pias no asuk mo phunglak ge ko angoro sompo gi ja gyang ge ba som ri rekha so no rok oma hige puilao no mosla refru no ri ti ge te oro jira masla kisar khangoro
Iko naidi taske muni tongha. Hingke angoro iko pias no kisa munkha hingke angoro bokong no rei. Ango bokong no puilau no sucawi ton baija kahama ke kecengke norogani background logo wati khorang lo khanawi tongkhana norun thani ang nakar masano tamni baga hingke ang tabuk voice record khai tongmani wati wai tongo wati si thaklang dia hingke ang iko video edit khai tongmani wati wati no ang makhai kya jora kre ni bagai exam rongka nangai tongkha hingke bani ambugi ani asak jora kre Jonorong thani ang nakar masano wati khorong o kele tongkha hingke ko angoro muiro kahama kimix khai rikha so iko ani mui munis tongkha hingke tai 5 minute ni pore ko khologai nai kha hingke muna nai tongkha 50% munkha hingke ko ani mui mungkha tai 5 minute tongkha kang tiklai dinai hingke hor kaham norok jotono no ang to tabung mai chai thuchinai hingke malai finai norok bayani tei next video rogo khakhai norok ani blog ronglo chajak khna hanai norok tabuk ko subscribe khaiji ge tong hangke dakti subscribe khaiji di tamno na singui tong please kin norok khai jadi nai simita thangdi tei like share khaina rok tapok di hingke malai finai norok bai tei next video hambai